Mukariri giti wa NOPEU Julius Mbiji we norotete gavana Kawira Mwangaza ni kwithirwa atiretire nthigurune ya Amerika na magavana bangi ekuru kiri ndiunga ya rais nthigurune iji. Mbiji waugite nandi magavana bau bangi bakauma na mirandi ya gukinyiria kaunti ciao na nkuruki nareganite na mugambo juria atumaira jwa gavana wa mashinani akiuga buu atiumba gukubiria kaunti nonga kugairwa kiginake. Ni bwega ki president wa Kenya nontu bukwona kwagirite gwita America na governors ba ekuru, the G7. Nya kethira iraere G6 nontu Meru itirari represented. Ni migambo ya Daktari Julius Mbiji uria ni mukarigiti wa kiama kia NOPEU wa Jamiru, akiariria ndiunga ya Ruto nthigurune ya USA, akiuga mutongeria uju wa mugongo arakamatire ngavanas bonthe ba ekuru, indi atiga ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na kou Mbiji ariuga ngavana baba bakiuma nthigurune iu ya USA baketha bakamatite mirandi nkabo, na Meru gutikie kona buru. Ekuru bara bonthe governors ibaronere project cia 3 billion, 3 billion o county, o county, o county. Kwa bahati mbaya, baatwi county ya Meru tutirari represented. Kwou, guti project tukona kuuma America iu irombere kurombwa no ndene ya Meru, gutikio tukona. Ekuru bau baari na aria uria New York. Ntuku iu, ngavana wa Meru aari na Athu ward ndene ya Igembe, akiejanaga mburi na chuburia. Governors baria batarombere chuburia na mburi, beejire na project bareta to their counties. Nandi Mbiji we naugite kiria ikuria Meru ni migambo iria ngavana Mwangaza athingatirite ati we ni ngavana wa mashinani. Gitumi Mbiji auga atathuri akaria kiria Meru igairi, indi ariuga abati kwithira akithiurunkaga maobisi mwanya kiri thirikari nene na ome ya nthiguru, agikubairia mwana wa Mumiru. Riria mbeca ciarikia kugawa ndene ya Senate, ikeja cia Meru, ni obvious kwithira mbeca iu ikeja, nontu icigai. Lakini nandi turirigira gutuika nawe ukuumara nandi kauntine ya Meru, weta nandi gucwa biria bingi kuthara kana kujukia kuuma ki thirikari nene, kuuma ki investors ome ya Kenya, na kuuma kiri achore bangi, wafadhili bangi. Kwou, kwithira tuthiuruka tukiuga i ngavana o mashinani, kuthiuruka ukiinto biria already biri kauntine gutuika no bio kwithira ukinenkanaira aja na aria, ngugi iria indi kuritwa i mawaziri jaku, indi kuritwa i sub county administrator, indi kuritwa i ward administrator. Lakini unfortunately, inya biria biejire, biria utirona kanya umba gwita ku launch, ja bia agriculture bimwe, ja namo nkumea simiti, ni ethukire, nontu ngavana atirona kanya eta ku launch ndene ya ward iria, na atigwitikia waziri wa omba gwita kumulonchera. Muthiene Mbiji wariuga mirandi iria mingi ya thirikari nene aja Meru yumini na waziri wa urimi Mithika Linturi, na akimeneria ngavana Mwangaza akiuga ationekaga na mawaziri ba Ruto agikubagia obisine ciao. Gutiro turaigua aki host one of the ministers from the national government bejite ku launch certain project. Hapana. In fact, ja thaa iji project iria twinacio ndene ya Meru County cia Ministry of Agriculture, courtesy of Minister for Agriculture, Mithika Linturi, ni nyingi, but guti ntuku inya imwe turaigua ngavana wa Meru akigweta uga project iji ni national government. Hapana. So, tutikwenderea kugwata project iria nontu atikumba ku work with the others at the national level na ome ya national government. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi